mul ikka võtab, noh. Magasin praegu maha vähe. No, tuleb, jah. Nägu oli küll selline peas raisk. Tuli! Oi, ilus! Ja kindaga sa ei tunne vaata. Kala käes, noh. Ai. Oh, mul ka! Hakkas tulema, näed! Kurat! Ootan, põen enda oma ka sinna. Oota. Oos, kurat! Mul on lenn! Nüüd ma olen jumal kindel, et ma kuredi ei filmina. Kohe tegi tuju varemaks, jah? Vaata, et nüüd hakkab meeldima juba siuke korra, kus see hauga seal istumine. Jah, jah. Paneme likku jälle. Nüüd see seda korki siia peale ei panegi siis. Korgi ämbrisse, nii et teatsi.